Siema, z tej strony Wojtek z kanału Five'o i dzisiaj zagramy sobie w Cat Goes Fishing. Weźmiemy sobie Realism Mode i co? Prowadzę kanał z kolegą, to nie jest kanał pojedynczy. Odcinki będą pojawiały się w każdy weekend, raz ja, raz mój kolega będziemy nagrywać, więc tak zróżnicowane będą te odcinki, na pewno każdy będzie nagrał o czymś innym. Ja się za bardzo na Cat Goes Fishing nie znam, to się przyznam. Bardziej zna się mój kolega, więc on częściej będzie wrzucał Cat Goes Fishing. Oczywiście na ten sam kanał. Co tu więcej powiedzieć? Odcinki pojawiają się co weekend, każdy weekend. W każdy weekend i o jakiejś określonej godzinie, mniej więcej około 15-16. No. I ogólnie teraz właśnie sobie zacząłem nowego save'a, więc zaczynamy grę. Nic jeszcze nie mogę kupić, jestem biedny. Cuddlefishów. Ja nie rozróżniam tych rybek, które to są. O, złapałem rybkę. Dobrze. No więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentarza i suba z dzwoneczkiem, żeby zawsze dostawać powiadomienia o naszym filmiku, o naszych nowych filmikach, więc możesz zostawić tą łapkę w górę. Będziemy bardzo ucieszeni. Zostawić komentarz. Zostawić suba z dzwoneczkiem. Też będziemy bardzo ucieszeni. No. Dziękuję. Dobrze, no więc przejdźmy do samej gry. Teraz Purshar. Aha. Czyli mam kupić upgrade'a do mojej wędki. Dobrze to chyba rozumiem. Wchodzimy sobie w naszą wędkę i uwaga, empty. Daj mi lure, jej! Quest complete, tam dostaliśmy nagrodę super, jakąś tam katalog też tutaj mamy pełno ryb w katalogu. Ogólnie to jest nowy save. I na tym save'ie będziemy nagrywać ja i Filip. Więc co tu więcej mówić? To wszystko jeśli chodzi o takie sprawy organizacyjne. Teraz już się skupmy na samej grze. Złowimy sobie szkielecik. I weźmiemy sobie nowego questa. Dobrze, ile kosztuje następna wędka? O Jezu, 10 000. O nie. To jest nasz quest. Co? Dlaczego ta ryba tu tak blisko podpłynęła? No nie. Nie jestem jakoś najlepszy w tą grę. Co widać raczej. Gramper. To jest Gramper, tak? Nie pamiętam. No nie. Dobra, złapmy sobie teraz coś większego. Chodź tu. Musztard. Prawda. To się popisałem. O, New Rod Upgrades Unlocked. Sprzedajemy sobie i nowy upgrade na naszą wędkę. Scouting. Co to za upgrades? Dobrze, teraz sobie złapiemy jakąś większą rybę. W sensie huge. Tam big, czy już mówię. Large. Large. Zróbmy sobie jakieś teraz large, będzie to naprawdę musztard fish. Jej. Nie wierzę w to. Spróbujmy złapać.
komentuję tego. A, jeszcze nowego questa biorę. Co będzie w nowym questie? Roundfin. Chyba ja wiem, co to jest za rybka. Nie, to nie jest ta rybka. To na pewno nie jest ta rybka. To na pewno nie jest ta rybka. Nie wiem. To jest może... A, no nie. Czej. Ojej, która to jest rybka? To jest, może to jest ta rybka. Ta z tym dużym ogonkiem. Może to jest ta z dużym ogonkiem. Zaraz zobaczymy. Jak to będzie, ta będę uciszona, ale chyba trudno złapać. Sprawdźmy w katalogu. To jest to z dużym ogonkiem. No i jak ją tu wyłowić? Halo, nie. Nie zrywaj się. Dziękuję. O, nie, ty jesteś drogi. My ciebie sprzedamy. Z tego co pamiętam, na Androidzie kosztowałeś taniej. Pograłem. Na telefonie. Tutaj jest o wiele lepsze, bardziej rozbudowane. Z tego co widziałem na poprzednim save. No i nic tak za bardzo nie złapaliśmy. No i tu są te ryby, których my szukamy. Teraz jak je złapać? Proszę o pomoc. O nie... No nie wierzę w to. Dobra, teraz musi się udać. Teraz się musi udać. Dobra. Nie łap tego, musztard. Chodź. No ty. Złapiemy cię, już nam tu nie będziesz przeszkadzał za bardzo. Chodź, no selfie. Teraz musi się udać. Mam tutaj ładne przejście. Prosto. One te kółka takie śmieszne robią. No dramat! Nie. Przecież ja tego nigdy nie zrobię. To jest awykonalne. Spróbujmy. Wyłowimy tego musztardfisza, bo mnie denerwuje bardzo. Przeszkadza. Chodź. No, ty. O co chodzi? Dlaczego musztardfisz się zrywa? Proszę mi to wytłumaczyć. No nie, ten challenge jest trudny. Dobra, jak zrobimy ten challenge, to skończymy. Ale zrobimy go. Chodź. Ty chodź. No, czekam. Szybko. No, Roundfin. Szybko. Nie, tylko się... Tylko się nie zrywaj. Dlaczego? Dlaczego tak się musiało stać? Dlaczego ta rybka się zerwała? Dlaczego Roundfin się zerwał? Halo. To jest nie fair. No i szybko, chodź. No nie! Proszę, pomóżcie mi w komentarzach, co ja mam zrobić, żeby mi się ryby nie zrywały. Ja naprawdę w to nie umiem grać. Ja mówię, serio, nie umiem w to grać, w tę grę. Jestem słaby. Pierwszy raz gram. O! Aha, musi być... No dlaczego? No nie no. Jak ktoś wie, co trzeba zrobić, żeby ta rybka się nie zrywała, to proszę napiszcie w komentarzu, bo to jest... No nie, no to... No pomysł, łapię tego musztardfisza tu.
To nam nie będzie już przeszkadzał. Chodź, musztard. Sprzedamy cię. Sprzedamy. Dobra, jest go, no. Dobra. Dobra, ładny. No ale dlaczego? Ty mi się nie zrobisz, no. Mam nadzieję. Bo nasz kotek ma bardzo słabą wędkę. Pewnie z Tesco. Albo, nie wiem, z Lidla. I skąd jest ta ryba? Ta ryba jest dalej. Co sobie? Kurczę! Halo! Potrzebuję pomocy w tej grze. Jak ktoś wie, co zrobić naprawdę, żeby to się nie zrywała ta ryba, to proszę napiszcie w komentarzu. Dobra, teraz uda nam się, jak się... No ugryź się, dobra. Dobra, ostatni raz próbuję. W sensie najpierw... O! Chodź. Dobra, jeszcze mocniej. Dobra. Złapiemy ciebie. Potem... No, dobra. Nie, muszę jedną dzisiaj złapać. Jedną. Przynajmniej. Naprawdę. No dlaczego tak się dzieje? Ta gra mnie nie lubi. Ta gra mnie naprawdę nie lubi. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? To jest takie trudne do złapania. Bo są gdzieś... No i teraz tu... No nie wiem. Już jest 12 minut filmu. A ja tu próbuję złapać jedną rybę. I się ciągle nie... O! Patrzcie, zjechała na dół i prawie nic się nie dziebnęło. No nie. Dobra. Powinno się udać. Jeszcze się zerwała. Tak, chodź. No. No, chodźcie, rybki, chodźcie, wierzę w was. Jest, udało się. Tak jest. Mamy to. Dobra, teraz weźmy sobie rakietkę, puszczamy rakietkę i łapiemy kolejną. Tak, chodź. Nie. Dobra. Trudno, następną rybkę złapie, w sensie kolejnego randfina złapie Filip, mój kolega z kanału, w następnym odcinku, który może się jeszcze dzisiaj pojawić. No to co? To już tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Możesz zostawić łapkę w górę, komentarz i suba z dzwoneczkiem, wtedy nie będziesz przegapiał naszych odcinków. To tyle, dzięki. Elo!